pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kedua dalam kuarter empat. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Sadari Molly. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Willie Rojo dalam pelajar Sekolah Sabat. Duduk semak kaki Jesus, Ninga nyawa Iya munyi. Nya meh endur Iya ke manah, Duduk din ninting hari. Duduk semak kaki Jesus, Mendingka semua rita. Sayau Iya pemadu manah, Mata atiku ke Iya. Duduk semak kaki Jesus, Bulih berkat ke manah. Din ku nikau semua dosa, Ati kakang enggau tusah. Duduk semak kaki Jesus, Sembahyang lalu nyabak, Meri berkat enggau kuasa, Selama idup di dunya. Tuang meh pengasih Nuan ngagai aku diatu. Pengasih Nuan tang lantang lalu nuchi atiku. Beri ke aku ati Jesus, Tuchi baka Iya empu. Awak pengidupku manah, Diau enggau Iya selalu. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai. Tajuk berita misyen kita pagi tu iya nya Nuan Enda Deka Idup Agi. Ditulis oleh Kubera, berumur 31 taun, berasal dari India. Apai indai aku diau ba siti genturung jauh di ulu menua India. Seduai sama datai ari ruang bilik ke ukai Kristian. Udah seduai jadi melaki bini, seduai pen pindah ngagai negeri besai Bengaluru, ke endur apai gawa nyadi polis. Kandung indai keterubah nya pedis amat. Iya diputung ngulihka anak nya, lalu udah nya lutur madah iya deka mati. Semua orang tusah ati ninga nya, tang sida rindu amat ke anak lelaki ke mit nya. Iya sihat sereta sigat. Comel amat anak nuan nya, ku siku orang ke berubat dia. Ka nuan meri iya ngagai aku? Aku ka ngiru iya, ku lutur nya. Nuan enda deka idup agi. Tang bisi siku indu misi Kristian benama Selara enda ngasuh indai nyerah Allah. Bisi Tuhan Allah benama Yesus, ku iya. Enti nuan arapka Jesus Kristus, semua utai deka nyadi manah magang. Aku enda nemu Tuhan nya, ku indai nyau rapas jaku. Kati ulih nuan besampika aku? Kati ulih nuan nyaup kami? Indai pen nyau enda sedarka diri agi. Lebuh iya tinduk jenak, Sarala. engkahka jari iya ba pala indai lalu besampi ngagai Yesus. Semua orang tekenyit ati meda indai gerai lalu tiga hari udah nya pansut ari sepital enggau anak iya. Sida pesakit bukai ke dia madah ngagai indai pasal sampi indu misi nya. Lalu, indai pen nemu Jesus udah ngelamat pengidup iya. Iya pun mutuska ati diri deka nyembah Yesus, tang iya enda nemu ni gerija Kristian ti deka dititihka iya. Apai pen terus mai iya ngagai gerija Seventh-day Adventist. Taja pen iya ukai orang Kristian, tang iya nemu pasal gerija-gerija ba nengeri iya, enggau baka ni chara sida besembayang. Siku ari kawan iya kala madah ngagai iya, Gereja Adventist nya meh ti siti gerija ke amat-amat ngasika Jesus dalam Bup Kudus. Tu meh gereja ke betul, ku apai. Enti deka nyembah Jesus enggau betul, ditu meh tempat iya. Sekumbang 14 taun nangkanka iya, indai beranakka tujuh iku anak agi. Diatu, anak lelaki iya ke tuai nyadi presiden konferens di India. Anak lelaki ti lumur dua nyadi pastor ba Ireland. Anak lelaki ti lumur tiga nyadi pastor ba Bengaluru. Tiga iku anak indu nyadi pengajar ba sekula misyen. Dua iku agi anak lelaki iya ke biak nyadi kaban gerija ke chakah. Aku anak tebongsu. Lutur ngumbai indai aku deka mati lebuh beranakka anak iya ke terubah. Tang nengah sampi enggau pengarap dalam Jesus, iya idup lalu ngadaka lapan iku Adventist ke taluk. Diatu, indai, ke sama baka aku, semina bisi siti aja nama, Kamalala, agi sihat ba umur 72 taun, lalu bisi lapan iku chuchu. Sekumbang aku ke mansang besai, indai selalu ngingatka aku jaku Tuhan ke madah, Kati indu enda ingatka anak diri lalu enda rinduka anak ke diadaka iya empu? Enti sema indai enda ingatka anak diri, aku deka seruran ingatka kita. Isaiah 49 ayat 15. Laban pengarap iya ke Tuhan, semua kami sebilik ke mayuh tu tetap idup enggau Yesus. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 tu deka ngaup ngaga dua buah rumah gerija ba Bengaluru, ke endur ku beranggau indai iya diau. Terima kasih laban kita merambu deka meri mayuh agi tu ila. Nya aja berita misyen kitai ke pagi tu. Terima kasih. Awakka Tuhan merkat semua kitai. Selamat Hari Sabat. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai di rindu alai peninga diau diatu. Kami ari studio ngarapka kita sentiasa sihat lalu gerai semak enggau Allah Taala di serega. Terima kasih laban kitai semampai deka begulai enggau kami dalam pelajar Sekolah Sabat baka ke pagi tu. Aku deka kitai deka bekelala enggau anggota gereja ataupun elder-elder ke datai ba studio baka ke pagi tu, iya nya ba sepiak ujung kanan aku iya nya Elder Sitam. Selamat datai ngagai nuan Elder. Selamat datai Pastor. Okey. Semak enggau aku sepiak kanan iya nya Elder Solomon. Selamat datai Elder. Okey, selamat datai Pastor. Okey, ba sepiak kiba aku iya nya Elder Papong. Selamat datai Elder. Terima kasih Pastor. Okey, ba sepiak kiba aku iya nya ba ujung iya nya Pastor Pendi Melan. Oh, terima kasih Pastor. Selamat datai ngagai semua bala kita. Kita kita ti ulih datai ngagai studio baka ke pagi tu. Sebedau kitai deka belajar ke pelajar so sabat kitai baka ke pagi tu, kitai deka ngepun iya nya enggau sampi. Diatu kitai minta Elder Solomon ngiring kitai dalam sampi. O Allah Taala Apai kami ti diau di menua serega Tuhan. Pagi tu kami meri terima kasih mayuh laban Tuhan udah ngiring kami enggau selamat datai ba studio tu Tuhan. Kami deka belajar ke sekula Sabat mega minta Roh Kudus Tuhan bisi besereta kami. Lebih agi ngagai bala peninga ke pagi tu awakka Tuhan merekat semua bala peninga iya ke bisi enggau kami ke sehari tu Tuhan. Lalu ampun meh dosa kami sampai tu kami beserah dalam nama Tuhan Yesus Kristus ti nyadika Juruselamat semua kami. Amin. Kitai minta terima kasih agai Elder Solomon ti udah ngiring kitai dalam sampi pembuka. Lalu kitai terus ke pelajar Sulah Sabat kitai baka ke pagi tu. Pelajar Sulah Sabat kitai baka ke pagi tu iya nya pelajar kedua, Batang Randau. Pelajar Sulah Sabat kitai baka ke pagi tu iya nya ruang bilik. Kitai nemu ruang bilik nya ti nadai apai, nadai indai, nadai anak nya enda lengkap ruang bilik nya. Ayat ke diingat kitai baka ke bagi tu iya nya bisi dalam buku Jaku Dalam satu ayat lapan. Iya madah anak, dinga ke utai dipadah ke apai indai nuan, ku iya. Nama utai ke dipadah apai indai kitai ngagai kitai nya sigi beguna mai ngena mekal ke kitai lebuh maya dudi hari ila. Bisi dalam buku Ellen G. White iya madah ditu. Iya madah, bala apai indai patut madah ngagai Bala anak sida undang-undang Allah Taala meh nerangka pasal perangai Iya. Nya alai, enti sida iya nyambut prinsip undang-undang nya ke dalam ati sida iya digambar dia gambar Allah Taala deka dibai dalam pengidup enggau ati sida iya. Ti kitai meda nama utai ke diterang Ellen G. White ngagai semua bala kitai iya nya, pasal undang-undang enggau prinsip Allah Taala ti dibai sida iya dalam pengidup sida lebuh maya sida iya besai ila tau madahka ngemandangka pengawa nama pengasih Allah Taala karakter chunto ke diberi Allah Taala ngagai sida nya dibai sida iya keluar din. Lalu lebuh maya kitai meda ruang bilik keterubah ke digaga Allah Taala suba iya nya sigi kitai nemu di Taman Eden. Taman Eden iya nya ruang bilik keterubah digaga Allah Taala lebuh maya Iya nengkebang dunya tu suba. Kitai meda dalam buku Ellen G. White mega, tulisan Ellen G. White dalam buku Education, lembar 33, iya bisi madah, Eden endang pusat ba ruang bilik, ku iya. Adam, ke endang anak Allah Taala, bulih belajar ari Apai iya ti pemadu tinggi. Sida meh sekula ruang bilik. Kitai nemu apai indai sigi ka ngajar anak. Pia mega Adam enggau Hawa, Allah Taala Apai di serega din ngajar iya. Iya nya paling untung ga indai kitai nya Adam enggau Hawa. Laban sida iya nya paling untung mega Adam enggau Hawa lebuh maya sida iya belajar sigi ari Allah Taala empu. Orang ti pemadu tinggi. Lalu dalam buku Education mega madah ngagai semua bala kitai, sekula ti keterubah ba Taman Eden meh rumah alai laki bini diau. Kitai meda uhh sekula ke ti keterubah digaga Allah Taala iya nya ba Taman Eden mega. Iya nya Allah Taala jadi guru, Allah Taala jadi apai ngagai Adam enggau Awa. Ti kitai belajar pasal pengidup lebuh maya Jesus nya agi mit suba. Nama uhh chara apai indai Jesus ngajarka iya lebuh maya Jesus agi mit? Ulih nuan nerangka Elder uhh Sitam? Selamat pagi pastor enggau bala peninga ke ninga baka ke pagi tu. Kaul randau pagi tu inya tentang Kitai mesti meri kaul mesti anak mit kitai bisi ajar ti lebih ulih diberi kitai ngagai anak mit kitai laban lebuh Jesus ada ke dalam dunya tu iya agi mit diajar apai enggau indai mega pasal baka ni kitai iya nya agi mit nya patut belajar besekula ke pengidup kitai maya kitai lebuh agi mit iya, iya nya lebih agi kitai nya patut taluk amat ke Allah Taala laban enti kitai udah bulih nembiak kitai ti ngasi sereta mega taluk ke Allah Taala kitai tau ngembai pengidup kitai nya dalam ruang bilik kitai bisi anak iya nya tau dikembai kitai mujur. Laban pemujur tu ari kitai ke jaku sempama ngelenturka buluh iya ari rebung iya ya ataupun tubu iya. Jadi ari nya kitai nemu enda enda pedis kitai ngajar bala anak. Kitai ke agi mit lebuh iya udah besai tentu kitai ka pedis mimit iya. Kitai ngasai ke anak mit tu iya nyau ka ninga jaku kitai lalu penguntung iya sida nya ulih nyadi orang ti taluk amat ke Allah Taala idup diau dalam dunya tu lalu bisi ke pengarap anak mit sampai ari mit sampai ke besai sida inya bisi pengelantang enti taluk ke Allah Taala. Okey, terima kasih agi Elder Sitam ti udah nerang ka baka ni pengidup Jesus tu lebuh maya agi mit suba. Apai indai Jesus ngajar Jesus awakka Jesus terus taluk agi Allah Taala. Nya rindu ku ninga jaku sempama diberi Elder nya tadi. Enti kitai uhh ka ngajar nembiak mit nya sigi Anang ngajar lebuh maya iya besai tang start ari mit biar kitai lentur buluh biar dari rebong nya ari tubu nya. Nya chara kitai deka ngajar nembiak mit awak sida idup menyana lebuh maya sida iya besai. Lalu kitai mega deka meda baka ni penyambung tu laban enti kitai meda penyambung tu ke ni chara ungkup ke pengering kaul dalam ruang bilik tu. Laban mayuh kitai nemu diatu sebut tentang kaul dalam ruang bilik baru aja udah menikah dalam ruang bilik lalu bisi utai kena enda ataupun utai ke nyadi dalam ruang bilik nya. Baka ni kita deka ngasuh kaul nya kering dalam ruang bilik tu. Lalu diatu kita deka ninga baka ni Elder Solomon nerang ke ngagai semua bala kitai baka ke pagi tu. Elder. Okey, terima kasih Pastor pagi tu kiruan lebih agi ngagai bala peninga ke pagi tu. Okey, jadi penyambung pengidup ba uhh ruang bilik dia kita ke dulu ti nengkah ke Allah Taala ya. Lalu dia mega penyambung kedua tadi nya kitai apai indai. Iya nya ngelatih, ngajar bala anak kitai lebih agi maya sida iya besekula. Lalu enti maya besekula nya tadi nya siti perengka kena sida iya tadi uhh begiga ke penemu, penau kena sida iya belajar. Nyadi dalam sukung ayat tu mega bisi madah ngagai kitai dalam buku Epesus bagi empat ayat 15 iya bisi nyebut nerang ngagai kitai. Tang kita patut bejakuka utai ti bendar enggau ati ti penuh pengerindu ngagai anak kitai menya neh. Mesti kitai ke madah utai ke bendar, madah pasal pengerindu ngagai sida iya. Kita enda tau enda mega mansang tuai dalam Kristus ti nyadi kepala. Sida kitai tadi ngelatih bala anak kitai mai sida iya. Madah pasal Kristus, ngambika sida udah tuai ila, udah besai, sida nemu baka ni pengawa Kristus patut digaga sida iya. Lalu sukung siti ayat siti tu inya satu John bagi tiga ayat lapan, iya bisi mega nyebut inya madah, Anak aku, pengerindu kitai ukai semina ngena jaku tauka mulut aja, tang iya enda tau enda. Enggau pengerindu ti bendar ti dipandang ngena kereja. Nya patut digaga kitai. Pengawa kitai pia iya, pengawa patut digaga kitai nitihka kereja kitai ngagai bala anak kitai ya. Nyadi tu meh siti peransang kitai ba Bup Kudus ngambika kitai tadi ulih kering dalam pengarap kitai. Okay, terima kasih agai Elder Solomon tu udah nerang ngagai kitai baka ni penyambung kita deka ngering ke ruang bilik kitai nya. Kita anang madah ke jaku bula agai anak kitai. Ti kitai madah ke jaku bula, jaku ti enda ama mai bendar nya ngasung rusak ke pengering dalam kaul ruang bilik kitai nya. Nya kebuah kitai deka meda utai ti bendar iya nya nama utai ti betul nya dipadah. Ti utai enda betul anang madah ngagai anak nai ke rong kaul rong bilik nya nyu rusak. Terima kasih agai Elder Solomon ti udah nerang ngagai semua bala kitai. Kitai deka mega meda dalam buku Tanggung Pengawa Apai Indai. Keni tanggung pengawa apai indai tu ke bagi bala apai indai? Nama tanggung pengawa ke patut dikereja sida iya? Nama tanggung pengawa patut dikereja sida iya? Ditu kitai deka ninga Elder Papong nerang ngagai semua bala kitai. Terima kasih Pastor. Jadi terima kasih mega ngagai bala peninga kitai ke bisi enggau kitai dalam program ke sehari tu. Jadi lebuh kitai bejurai ke pasal tanggung pengawa apai indai. Tanggung pengawa apai indai untuk mendidik anak-anak ataupun tau ngajar anak. Jadi siti tanggung ti besai ti berat. Laban siti iya nya meh juluk ati kitai sebagai apai indai ngasuh ruang bilik kitai ti manah. Pia mega lebuh kitai ke ngenang apai indai. Apai meh ketuai ruang bilik ke mai bilik mujur dalam semua pengawa laban pia mega ari kaul ari kerejasama apai enggau indai ke ngajar anak dalam ruang bilik tau mujur dalam semua pengawa kelebih agi baka kitai ke orang Kristian kitai bisi pengarap baka Jesus Kristus enggau gerija. Jadi ruang bilik tu meh jadi ke Apai enggau indai enggau anak baka Jesus Kristus enggau gerija iya laban gerija tu meh kitai jadi Jesus Kristus tu meh Tuhan jadi Jesus enggau kitai siti bilik nya kaul kitai enggau Tuhan jadi dalam penerang ke pengawa apai indai tu siti iya nya chunto kitai sebagai apai indai ngajar anak kitai laban kitai ngeluarka jaku bejimat. Ngeluarka jaku ke enggau manah enggau chunto ti lebih manah enggau pengawa ke ngasilka awakka mujur lebih agi nembiak mit meda ari pengawa kitai apai indai laban enti kitai ngemedihka ati nembiak nya tau enda berasai kitai tadi pengawa dalam orang bila kitai bisi nadai tentu ga manah ya. Laban dalam pelajar kitai sehari tu kitai meda dalam Epesus bagi 6 ayat 4 iya ditu madah bebasa ka apai indai. Lalu pia mega ti kitai meda bebasa ka apai indai reti nya dalam pelajar tu bebasa ka Tuhan. Laban kitai ngajar nembiak mit ari pun awak sida iya bebasa. Pia mega awak sida bebasa ke Tuhan. Jadi awak sida nemu Tuhan utai ti dulu ari kitai. Jadi kitai nyerah semua pengawa kitai enggau atur enggau chara kitai nya ngagai Petara kelebih kitai orang Kristian meri disiplin ngajar ngena atur chara ke orang Kristian laban kitai ngengkahka semua pengarap kitai enggau ajar kitai nya dalam siti iya nya orang Kristian ya. Laban enti kitai meda apai indai apai indai tu meh siti nunjuk kitai nya rindu ke Tuhan kelebih agi rindu ke Tuhan enggau pengabih ati enggau nyerahka diri awak sida mega nitih kitai nembiak mit tu nitih kitai awak sida iya meda ulah kitai kelebih agi kitai ke udah senurut lalu nyerahka diri ngagai Tuhan laban pemilih ila lebuh sida dah besai ari pun kitai dah belajar tadi kitai ngajar sida ari pun awak sida mega dudi hari sida dah besai sida ulih milih ke jalai ke betul laban pemilih nya ungkup siku-siku ya. Pia mega latih ti beri kitai ngagai anak lebuh kitai ke udah dalam siti ruang bilik. Pemendar pengawa dalam Jesus Kristus. Laban Jesus Kristus madah ngagai kitai munyi ku jaku dalam Bup Kudus, sida Jesus Kristus tu rindu ke mit-mit, awakka mit-mit tu meh nyadi penyambung generasi ke baru ke menyalaika pengawa menyalaika lebih agi menyalaika pengawa Petara ya, nginjil dalam dunya tu. Jadi tu meh tuju kitai ngajar anak mit ari mit sida iya tau jadi besai awak sida ulih pandai landik dalam pengawa dalam kelebih agi ukai semina dalam pengarap tang dalam pengidup ke kemaya ditu eh. Jadi kenaka ulih tu meh kitai patut ngajar anak mit ari pun ngena chara chunto ti. Nitihka teladan Jesus Kristus. Terima kasih Pastor. Okay, terima kasih agi Elder Papong ti udah meri uh, lalu udah nerang ke uh, bekeni chara kitai uh, tanggung pengawa apai indai dalam rong bilik. Tanggung pengawa apai indai dalam rong bilik lalu bisi mega juluk ati apai indai lebuh maya sida ngatur rong bilik sida deh. Awakka sida bulih pengelantang lalu lalu bulih semua utai ke di Ka sida iya lebuh mai sida ngajar anak sida iya nya. Laban baka ke dipadah elder tadi nya ti chukup manah apai apai nya sebagai ketuai dalam long bilik nya. Jako dala jako ajar kitai uhh elder ngagai anak nya ti sida iya ninga sida tu jadi anak ti uhh menyana dudi hari ila. Menyana dudi hari lalu ngempekal ke sida iya enggau Jaku Allah Taala laban bisi chunto ka diberi Allah Taala iya nya jaku Allah Taala ari Bup Kudus nya dia kitai meda uhh tanggung pengawa apai indai ukai ukai iya uhh lempung tang berat mai kitai meda berat mai laban sida anak nya ari mit sida iya lalu ngelatih sida nyentuk sida besai tu jadi orang ti beguna beguna ba ruang bilik pia mega dalam pengawa Allah Taala. Lalu kita deka meda mega ba soalan seterusnya yang madah ditu, anang enda ingat ko iya. Nama reti anang enda ingat? Uji Pastor Pendi nerang ka ngagai semua bala kitai jaku anang enda ingat. Terima kasih enggau pastor enggau bala peninga kitai. Nyadi dia kitai ngenang pasal pelajar anang enda ingat, Moses mega iya mega ngasi mega ngagai jaku Allah Taala lalu nya dikingatka iya belama. Nya alai, iya mega ngajar sida Israel ngambi sida Israel nya tadi ingat ke semua pesan enggau jaku ke diajar Allah Taala ngusung sida. Nya alai, sida Israel, sida iya ngasi amat ke dalam buku ba Ulang Adat nya. Lalu sida iya betatika jaku nya lalu ingatka jaku iya ke dipadah Nabi Moses ngusung sida iya. Nama utai ke beguna ke maya ditu iya nya kitai sebagai apai indai bisi tanggungjawab iya nya keterubah ngajar bala anak pasal Bup Kudus. Munyi ke diatu kumbai kitai pembangunan modal insan utai ke paling pertama diguna iya nya ari segi agama. Nya alai penting tauka beguna kitai sebagai apai indai ngajar bala anak Betati tauka belajar Bup Kudus. Ukai menda nya aja, kitai sebagai apai indai mega enda tau enda bisi penemu. Laban kitai nemu mayuh ke ke maya ditu anak mendiak kitai yang tadi kelebih agi bala anak mayuh pandai ari kitai. Nyadi kitai sebagai apai indai enda tau enda bepenemu iya ke dalam kelebih agi dalam dalam Bup Kudus ngambika ulih ngajar bala anak kitai. Kelimpah ari nya. Kitai mega sebagai apai indai enda tau enda ngajar bala anak ngambi sida enti tadi bisi pengerindu. Pengerindu ngagai Allah Taala lalu pia mega sida enti tadi enda tau enda ingatka semaya Allah Taala. Mayuh janji Allah Taala dalam Bup Kudus nya ulih dituntut kitai sebagai kitai nyadi anembiak Tuhan. Lalu ngambi sida enti tadi mujur tauka. Nyulut dalam pengidup, kitai sebagai anak mega enda tau enda ngingatka semua jaku ke udah diajar apai indai kelebih agi jaku dalam Tuhan ngambika pabila sida enteri besai, sida nya tadi enda tau enda bisi ingat ke Tuhan kelebih agi nangi. Ari sida ke nangi, sida enteri bebasa ke Tuhan lalu ngenuluka Tuhan dalam semua pengidup sida iya. Okay, terima kasih ngagai Pastor Pendi tu udah nerang ngagai kitai reti jaku anang enda ingat. Kitai nemu jaku anang enda ingat nya sebuah pesan mega. Pesan ke dibai diberi apai indai ngagai kitai. Pia mega ngagai Allah Taala beri pesan ngagai mega ngagai semua bala kitai. Mayuh chunto ke dipeda ataupun dipadah Pastor Pendi tadi lebuh maya sida bangsa Israel suba. Nama ke disebut Allah Taala ngagai sida iya? Lebuh maya Allah Taala meri pesan ngagai sida, anang enda ingatka iya. Jaku anang enda ingat nya sigi besai reti iya. Ti dibai jaku nya lalu kitai ngidupka jaku nya dalam pengidup kitai, nama-nama pesan nya dia kitai deka bulih pengelikun. Laban enti kitai baka ni chara deka bulih pengelikun nya, kitai ingatka jaku nya lalu kitai ngidupka utai nya, lalu kitai ngereja semua utai ba dunya tu, lalu kitai deka jadi orang ti menyana ka dudi hari nya. Dia kitai meda uhh semua uhh jaku iya madah anang enda ingatka iya. Anang enda ingat. Jadi terima kasih ngagai elder-elder pia mega pastor ti udah begulai enggau kitai dalam pelajar Surah Sabat kitai baka ka pagi tu. Lalu kena kitai nyimpulka pelajar Surah Sabat kitai baka ka pagi tu iya nya. Beguna bendar ti kitai dulu ke Petara dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu, dalam ruang bilik. Laban enti kitai ngena penemu kitai empu sebagai apai indai ngatur ke ruang bilik nya, ti nadai Petara dalam ruang bilik nya, utai nya deka enda teratur ku iya. Enda teratur utai penemu kitai nya, nemulah penemu kitai mensia tang ti kitai dulu ke Petara lalu ngena penemu Petara lalu kitai deka bulih ruang bilik ti ruang bilik ti penuh enggau berekat pengelantang lalu penuh enggau penemu bekal ke diberi Petara uhh ngagai kitai pia mega kitai beri ngagai anak kitai. Kena kitai nyimpulka ditu ai bisi madah dalam buku Ellen G. White dalam buku Education uhh Lambar 276 iya bisi madah ngagai kitai. Ba apai enggau indai dingkah pengawa ngelatihka nembiak lebuh sida agi mit enggau lebuh lebuh maya nyau besai ke iya. Ari nya seduai balat amat dipinta besedia enggau silik sebedau orang indu enggau orang laki ngema tanggungjawap pengawa nyadika apai indai Sida patut nemu enggau orang enggau terang pasal pemansang tubuh. Sida mega patut nemu pasal pemansang ba runding enggau latih ba moral nya. Sigi kitai nemu Allah Taala ngajar kitai awakka kitai nemu ngelatihka diri kitai mensia ba dunya tu. Lalu kena kitai nutupka pelajar sesabat kitai, Kitai minta Pastor Pendi besampi penutup ngagai semua bala kitai. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih Tuhan enggau randau kami ke sehari tu ngenang pasal apai indai ke nyadi ruang bilik ngambika berekat mega setiap ruang bilik iya ke udah ditumbuhka Tuhan ari apai indai bala anak tauka aki ini ngambika semua sida ti diberekatka Tuhan. Kelebih agi berekat program Sabat tu enggau randau ke sehari tu kelebih agi berekat mega enggau bala peninga iya ke ninga program tu ngambika sida iya diberekat ulih Tuhan dalam semua pengidup. Au kelebih agi awakka Tuhan berekat mega tiap iku ruang bilik kami enggau buah Roh Tuchi tauka buah Roh Kudus Nuan ngambika ruang bilik kami mujur lalu diberekatka Tuhan dalam pengidup kami. Dalam nama Yesus kami besampi. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Khotbah kitai Sabat tu deka dikenataika oleh Pastor Delcon David. Aram kitai besampi. Apai kami, iya ke diau ba menua kerajaan surga. Puji sereta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa. Terima kasih Tuhan laban pemanah pementas Nuan dalam pengidup kami baka ke pagi tu Tuhan. Kami nyerahka perpuluhan kami, kami nyerahka persembahan kami ba Nuan Tuhan. Berkat Tuhan persembahan enggau perpuluhan kami awakka diguna deka dikena nyalaika pengawa Nuan ba dunya tu. Awakka jaku Nuan Tuhan dikerembai terus ngagai seluruh dunya. Berekatka sida ke udah meri Tuhan awakka pengidup sida iya belimpah dalam pengasih Nuan. Terima kasih Tuhan, Nuan udah ninga sampi kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Juruselamat Penebus kami. Amen. Shalom, selamat Sabat ngagai semua bala peninga enggau iya ke mending tauka meda program online Sabat kitai baka ke Sabat tu. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai enteri sama belajarka Jaku Petara iya ke diambi kitai dalam Bup Kudus iya ke deka didinga kitai. enggau dipeda kitai baka ke pagi tu. Dalam timpuh Covid meh tu, mayuh orang berunding ngerunding ke penyelamat diri empu. Enggai kena penyakit. Ka ngenyauhka diri empu ari penyakit. Lalu pia mega tadi, mayuh sekeda orang nya tadi tusah ati. Bisi sekeda nya tadi nyu nyau pengawa batang pengawa. Pia mega bisi orang tadi nyau enda ulih belajar sekula laban kes Covid 19 tu semakin majak nambah-menambah. Semua kitai mensia irau ati. Nya kebuah mayuh bala kitai enti tepikir berpanggai ba Petara. Tang ba dunya kemaya hari tu, kitai beratika mayuh amat utai nyadi. Nya alai baka ke pagi tu aku mai kitai enti meda siti pelajar baka ke bai aku baka ke pagi tu iya nya nama kebuah kitai Kristian engka ngelengka ke Petara kitai. Dunya kemaya hari tu mayuh amat orang ngiga Petara lalu ngaku diri empu nyadi orang Kristian. Tang mayuh sekeda iya tadi enda tan lama sereta ngelengka ke Petara enggau pengarap sida iya. Uji kitai berunding nama kebuah mayuh amat orang Kristian tadi ngelengkaka Petara sereta pengarap sida ba Petara. Tang utai ke begitu suah amat nyadi. Tu meh nentuka kitai tadi sama ada kitai tu kering dalam pengarap, arapka Petara tauka enda. Utai ke patut dikingat kitai baka ke pagi tu, aku mai kitai muka dalam buku Masmur 9 ayat 17. Ditu ke madah, orang ke jai sereta enda ingatka Petara deka dibuai ngagai dunya pemati. Bah, kati kita enda takut ninga utai ke disebut dalam Bup Kudus tu? Masmur 9 ayat 17. Laban kia madah ditu, orang ke jai. Ukai semina orang ke jai, tang orang ke enda ingatka Petara deka dibuai ngagai dunya pemati. Naka penenakut kitai ninga leka jaku tu. Ukai semina orang ke jai dibuai ngagai dunya pemati, tang orang ke enda ingatka Petara deka dibuai ngagai dunya pemati. Lebuh kitai ninga ayat tu, kitai amat takut. Pengirau ati kitai. Kadang-kadang kitai kitai ingatka Petara, tang kitai enda ulih ngiga Iya, enda ulih nitihka Iya. Nya meh utai ke nyadi isu dalam pengidup kitai mensia. Iya nya, ka nitihka Petara tu ukai nya nyamai. Mayuh orang madah nitih Petara tu pedis amat. Bisi orang madah tadi nitihka Petara tu tadi tusah amat. Aram kitai beratika, okay, dalam pengidup kitai, kitai suah amat diingatka ulih Bup Kudus. Petara seruran ngingatka kitai. Dalam pengidup kitai, pengarap nya ke pemadu nama penting. Laban pengarap nya ke ngasuh kitai tadi dampih enggau Petara. Ukai semina dampih. Diatu aku mai kitai meda dalam Bup Kudus. Dalam 1 Timoti 1 ayat ke-19, ditu ku iya madah ngagai kitai, iya keterubah chunto iya ke diberi Bup Kudus. Bepegai ba pengarap enggau ba ati ti beresi. Eh. Ditu kita ninga bepegai ba pengarap sereta ba ati ti beresi. Okay, enggau ati ti beresi. Sekeda orang deka nulak utai tu lalu ngerusak pengarap diri. Dia kita berundingka pengarap tu ulih ngasuh kita yang tadi berubah. Tang enti kita nadai pengarap, nama akan nyadi ba kitai? Kadang-kadang bisi pun kitai pengarap, tang ati kitai enda beresi. Nya pun ulih ngasuh pengarap kitai tadi lemi. Reti nya tadi kitai nulak pengarap kitai. Yang keterubah. Yang ti kedua, dalam 1 Timoti 4 ayat ti ke-1, ditu iya madah ngagai kitai, sekeda orang deka ngelengka pengarap laban mendingka roh ti nipu. Nama reti mending roh ti nipu? Laban kitai berati dunya kemaya hari diatu dikumbai kitai dunya moden. Okay. Selain ari kitai arapka Petara, kitai arapka utai ke ulih ngidupka kitai ba dunya ke moden tu. Diatu teknologi mayuh. Mayuh mega. ubat-ubat. Okay? Mayuh mega lutur ke pandai-pandai. Lebuh kitai sakit, kitai ngiga Petara. Lebuh Petara enda ulih ngidupka kitai, enda ulih ngeraika kitai, kitai ngiga lutur. Okay? Lutur enda ga ulih ngeraika kitai. Kini ke tunga kitai? Kitai ngiga utai bukai ke ulih nulung kitai. Iya ke ulih meri kitai pengerai, ngasuh kitai gerai. Kadang-kadang kitai nguna kuasa antu enggau utai ke bukai. Ari nya meh kitai ti deka ngelengkaka pengarap kitai. Ketegal kitai enti mending utai ke nipu kitai. Dunya ke meh hari tu mayuh macham chara dikena ngenipu kitai mensia. Nya kebuah Bup Kudus ngingatka kitai, awakka kitai tu tadi okay, enda mudah ngelengkaka pengarap kitai ketegal mendingka utai ke bukai. Laban kitai berundingka mayuh amat utai ke ngasuh kitai ngirauka ati kitai. Nya meh utai ke ngasuh kitai tadi enda ulih mikir tau fokus ngagai Tuhan enggau pengarap kitai. Laban kitai deka kelalu mending utai bukai selain ari jaku Petara enggau tadi undang-undang Petara. Iya ti ketiga, 1 Timoti 5 ayat 15. Sekeda deka limpang nitihka Sitan. Uji kitai berunding, Sitan tu ditemu kitai jai. Okay. Pia mega tadi Sitan tu tadi ulih ngereja utai macam-macam. Nama kebuah Bup Kudus tu madah ngagai kitai sekeda deka limpang nitihka Sitan? Ingat, Sitan bisi kuasa ke besai. Iya ulih ngubah semua utai. Iya ulih meri kitai kuasa. Iya bisi ajih enggau utai bukai. Okay. Kitai enggau senang ulih diputarka Sitan ketegal pengelandik Sitan ke ngelimpangka kitai dalam pengidup kitai. Sitan siti ari tiga pengawa iya ke ulih ngelimpangka kitai mensia ari pengarap kitai. Iya ti keempat, 1 Timoti 6 ayat ke-10. Ditu iya madah ngagai kitai, limpang pengarap laban pengangkun duit. Ha. Dunya kitai kemaya hari diatu, kitai sigi bepanggai ba duit. Kitai nguna duit dikena kitai makai, bebeli ke utai enggau utai bukai. Pia mega kitai nguna duit dikena ngidup nyawa diri. Pia mega kitai nguna duit dikena kitai tadi idup ninting hari. Tang utai ke disebut ditu ku iya madah, reti pengangkun. Okay? Ingatka jaku pengangkun tu tadi. Pengangkun ke duit tu tadi ulih ngasuh kitai tadi limpang. Kitai mai beratika ulah mensia kemaya tu hari. Setiap taun, setiap hari, setiap minggu, kitai meda berita, mesti bisi aja orang ke ditangkap ketegal rasuah, makai duit, makai suap enggau semua utai nya. Tu meh jalai dikena Sitan nya tadi ngelimpangka pengarap kitai ngagai Petara. Enti kitai enti bisi pengarap ba Petara, kitai tak akan ngereja pengawa utai nya. Enti kitai arapka Petara, pengarap kitai nya deka nulung kitai ngelarika diri ari ngangkunka duit enggau utai bukai. Nya meh kebuah Bup Kudus sentiasa meri kitai chunto, meri kitai enti pelajar. Awakka kitai macha nya ninting hari. Awakka kitai nemu nama kebuah pengawa Ngelengkaka Petara tu tadi suah amat nyadi dalam pengidup kitai. Mayuh agi utai bukai ke ulih ngerusak pengarap kitai. Iya ke ngasuh kitai tadi jauh ari Petara. Kitai beratika tiga iti pekara nya tadi tauka empat iti pekara chunto nya tadi. Okay. Selain ari utai nya tadi pengeraja dunya. Okay. Siti mega utai ke ngasuh kitai tadi bepechah belah dalam pengarap kitai, kadang-kadang kitai ti dalam ruang bilik kitai Enda sebaka pengarap. Iya ti ketiga mega kitai beratika utai ke benung nyadi diatu, semua mensia angkun ke duit. Okay? Sida enda ngira utai bukai. Janji bisi duit, idup akan senang. Ah, nya utai ke dipikir kitai mensia kemaya tu hari. Tang sebendar iya, utai ke baka nya ngerusak runding sereta ngerusak ati sereta pengarap siku-siku kitai mensia ngagai Petara. Nya alai baka ke pagi tu aku sama mai kitai berunding ga. Kadang-kadang kitai terpikir nama kebuah kitai teri besembayang ngiga Petara. Nama kebuah kitai teri bepangai ba Petara. Okay? Laban dalam pengidup kitai yang tadi mayuh orang mikir ah enda perlu ku sembayang, enda perlu ku ngiga Petara. Laban aku ulih ngidup kediri, aku ulih ngereja semua utai. Semua utai ulih ku ngiga magang ke magang. Tang kitai berunding, bekeni ku seput dah. Okay? Seput nya ulih kitai ngiga. Bekeni ku pengerai dah. Ulih kitai ngiga pengerai? Benar kitai ka nyaga pengerai. Benar kitai ka ngiga seput. Sampai orang sanggup bebelanja berjuta-juta ringgit kena ngidup penyawa diri. Pagi tu aku kemai kitai berunding, nama kebuah kitai tadi ngiga Petara? Uji kitai berunding, nama kebuah? Siti ari pengawa nama kebuah kitai ngiga Petara nya dalam buku Masmur 16 ayat A ke 11. Ayat tu madah ngagai kitai, okay, nama kebuah kitai tu ngiga Petara. Ditu iya madah dalam buku Masmur 16 11 madah nunjuk ke jalai ti nuju pengidup lalu gaga sereta lantang ati laban Petara bisi enggau. Kitai berunding ke utai begetu nya tadi. Nya kebuah orang mayuh ke nyadi Kristian. Laban pikir sida iya suba, oh enti aku nyadi Kristian, aku enda beguna ke utai tu. Aku enda ngereja utai tu. Semua nya diserah ngagai Petara magang-magang. Adah ke nya betul? Uji kitai berunding ke utai bukai mega. Enti Petara nya tadi enda meri pengelantang ngagai kitai, kati ka kitai ngetanka diri ba Petara? Enti Petara tadi enda meri pemaik, enda meri jalai ti betul, ti lurus ngagai kitai, kati ka nuan tadi nitihka Petara? Ka nuan ngiga Petara? Kitai ngiga Petara laban kitai ka lantang, ka senang, ku jaku. Pekara ti kedua nama kebuah kitai patut ngiga Petara tauka ka ngiga Petara. Dalam buku Amos 5 ayat 4 ku iya madah, Datai ngagai aku nya baru kita idup. Reti nya tadi kitai ngiga Petara ketegal kitai ka idup. Okay. Uji kitai tanya dalam semua bala kaban kitai, nama kebuah deka nitihka Petara? Nama kebuah deka nyadi Kristian? Laban ka selamat, ka ke surga. Diau di surga, ka idup seribu taun enggau belama-lama iya di menua surga. Kati ulih nya digaga kitai enti pengarap kitai enti enda kering? Okay. Enti kitai ngelengkaka Petara, kati ulih kitai enti bulih semua utai nya? Okay. Siti utai ke patut dikingat kitai, kitai ngiga Petara ketegal kitai deka idup. Ah, nya selalu didingah kitai. Pagi tu aku ke mai kitai enti ngiga Petara laban Petara nunjuk ke jalai pengidup lalu pia mega meri pengelantang. Okay? Iya selalu bisi enggau kitai. Lalu pia mega tadi kitai ngiga Petara ketegal Petara ke meri kitai ti tadi pengidup. Okay? Jadi enti semua utai nya diberi Petara ngagai kitai, nama utai ke patut dikereja kitai dah? Okay? Nama utai ke patut dikereja kitai? Ngambika kitai enti bulih pengidup meruan, au ngambika kitai enti ulih bulih pengidup ti lantang. Ingatka dalam Bup Kudus bisi nya madah ngagai kitai jaku dalam 3, 5 ngagai 6. Okay? Ditu ke madah siti utai ke patut dikereja kitai iya nya panggai ke diri kitai ba Petara. Panggai diri kitai ba Tuhan. Anang manggai ke pengarap kitai tadi ba diri kitai empu. Anang manggai diri kitai ba orang bukai. Orang bukai enda ulih ngidupka kitai. Orang bukai enda ulih meri pengelantang ngagai kitai. Orang bukai enda ulih meri jalai ke lurus ngagai surga. Okay? Orang bukai enda ulih meri pengidup ti meruan ngagai kitai. Semina Petara siku aja. Nya kebuah pagi tu bala menyadi bala kaban belayan. Aku mai kitai enti sama berunding. Nama kebuah kadang-kala bisi sekeda kitai enti ngelengkaka Petara? Petara nemu nama penusah pengirau ke bisi nyadi ba kidai. Nya alai, serahka semua penusah ati kita ngagai Petara. Panggaika diri kita ba Petara. Awakka Petara semua ngatur utai ke deka nyadi dalam pengidup kitai. Laban kitai nadai kuasa nulung kitai empu. Tang mina Tuhan aja ke ulih meri kitai pengelantang enggau pengidup iya ke baru. Nya alai, sama-sama meh kitai berunding nama kebuah. Mayuh kitai tadi ngelengkaka Petara dalam pengidup kitai sebedau Yesus datai kali kedua. Ah utu meh utai kena manah. Okay, laban lebuh Yesus datai ila kitai udah ngelengkaka iya, baka ni kitai tauka selamat. Kitai udah nemu nama tuju kitai ngelengkaka Petara. Mayuh faktor-faktor ke bukai ke ngasuh kitai ngelengka diri kitai ba Petara. Laban faktor dunya moden diatu, kitai beratika mayuh amat utai ke ngasuh kitai berubah ati ngagai Petara. Kadang-kadang laban timpuh kami tu tadi mayuh utai ke nyadi, nya kebuah kitai kadang-kadang tadi mikir Petara nadai malik kitai. Sampaikan penyakit datai, sampaikan dunya diatu ekonomi nya teruk, sampai ke dunya ti mayuh macham utai nyadi. Bedau ke kitai meda Petara. Tang siti utai patut dikingat kitai, tegapka pengarap kitai ba Petara. Awakka bila maya Jesus datai kali kedua ila, kitai deka selamat diambi ke Iya. Okay? Semoga Tuhan ti merekat semua kitai. Amen. Tuhan Jesus kaban kitai, kaban pemadu manah, besai pen penulah kitai, Iya tanggung semua. Mayuh pen utai ke ngachau, Macam-macam penyalah. Selalu Iya amat sayau Ke Tuhan Jesus madah. Enti kita kena uji tamat dalam penusah, Anang kitai tusah ati madahka Tuhan Jesus nadai agi kaban badas. Ngelui anak Allah, Iya ngampun orang ke jai, asal meh iya berubah. Enti kitai lemi amat, mayuh pen kitai tanggung. Tuhan Jesus meri selamat madah dalam sembahyang. Bisi pen orang beduan laban arap ke Tuhan. Kitai idup enggau Jesus. Dalam sega meruan. Aram kitai semua besampi. Allah Taala Apai kami ke di menua surga. Kami meri besai terima kasih ngagai Nuan ke udah meri pengasih Nuan ngagai ungkup semua kami di dunya tu ke bedosa. Iya meri peluang ngagai kami idup ba seput baru ke beri Nuan. Pia mega Tuhan, dalam timpuh ke diatu nya tadi, kami minta Nuan ngeringka pengarap siku-siku kami, laban timpuh diatu penyakit ti benung ngerekai penyakit Covid 19 tu udah munuh mayuh amat nyawa kami mensia. Pia mega Tuhan udah ngemedis mayuh amat iya ke bukai. Nya alai Tuhan, kami minta saup minta tulung Nuan, awakka Nuan tadi ngirumka malaikat Nuan, Roh Kudus Nuan, awakka kami ulih ngetanka diri ari semua penusah ke nguntung kami. Awakka kami nemu tu meh timpuh penguji ti paling besai ngagai kami semua tentang pengarap siku-siku kami. Sama ada kami tu nitihka Nuan tauka enda, tepulai ngagai tiap iku kami di dunya tu. Nya alai Tuhan kami bepanggai ba Nuan. Awakka Nuan tadi meri kami tadi kering kuasa kami ari segi iman enggau pengarap kami. Awakka kami tetap ngiga Nuan nitihka peneka Nuan. Ampunka dosa penyalah kami. Jauh kami ari kuasa Covid 19 enggau penguji ti bukai, ngambi kami selamat ba jari Nuan mega Tuhan. Sekali lagi Tuhan, kami serahka sampi kami tu dalam nama Yesus Kristus ti nyadi penebus semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.